স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। দেওয়ালেরও নাকি কান থাকে। এখানে এলে অবশ্য দেওয়ালেই কান পাতা অনিবার্য, কারণ এই প্রাসাদের প্রতিটি দেওয়ালে শোনা যায় ইতিহাসের কথা। গোটা ত্রিপুরার হৃদস্পন্দন ধ্বনিত হয় এই উজ্জয়ন্ত প্রাসাদে। এই প্রাসাদ ভারতের উত্তর পূর্বের গর্বের কাহিনী। এই কাহিনী ইতিহাসের, ঐতিহ্যের, পরম্পরার। এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। To foster innovation and support entrepreneurship, the Directorate of Information Technology, Government of Tripura, is set to launch the Tripura Startup Policy 2024 on 24 January 2025. The policy will be launched by Honorable Chief Minister Professor Dr. Manik Saha in presence of Honorable IT Minister Shri Pranojit Singha Roy. This transformative initiative envisages to build a thriving startup ecosystem. আপনি কি 70 বছর পার করেছেন? যদি আধার কার্ড অনুযায়ী আপনার বয়স 70 বা তার বেশি হয়ে থাকে, তবে আপনি পাবেন আয়ুষ্মান বয় বন্দনা কার্ডের মাধ্যমে বার্ষিক পরিবার পিছু 5 লক্ষ টাকার বিনামূল্যে স্বাস্থ্য বীমা পরিষেবা। abpmjay.tripura.gov.in এই ওয়েবসাইটের মাধ্যমে অথবা আয়ুষ্মান অ্যাপ এর দ্বারা নিজেই এই কার্ড বানিয়ে নিতে পারেন। এই প্রকল্পের আয়ুষ্মান কার্ড নিকটবর্তী স্বাস্থ্যকেন্দ্র অথবা card generation camp থেকে অথবা এলাকার common service centre থেকেও ইস্যু করিয়ে নিতে পারেন। কার্ড ইস্যু করানোর জন্য আপনার আধার নাম্বার এবং মোবাইল নাম্বার সঙ্গে রাখবেন। আয়ুষ্মান ভারত প্রধানমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনার রাজ্যের এবং বহির্রাজ্যের সমস্ত তালিকাভুক্ত হাসপাতালে উক্ত প্রকল্পের সুবিধা পাওয়া যাবে। ত্রিপুরা স্বাস্থ্য সুরক্ষা সমিতি দ্বারা জনস্বার্থে প্রচারিত। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস আর তিনটি হীরের গলার চেন। গ্লিটারিয়া, শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa malkhung driver, mung Omol Nath. Patimung Kanchanpur to Jompui Hill lahar amchaio. Abo hai kheno thwimrajak tei khorokbrwi borok. Paithago o sago dukhu mannairokno twlangjakha Kanchanpur bwkhaste sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Dharmanagar hangkor sakham nogo. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi phasal aichugo Tulasikhor Robicharan amchaini 200 siddhi buphang tankha Khowai Champahawar thanani police. Hatio aboni hatidor 2 lakh hai wngano hwnwi sakha OC Ajit Debbarma. A salo siddhi buphang tanphaimani jorao logio tongkha Champahawar thanani OC no khobwi police, SI tei 6 Battalion TSR bahini. Laithangnai 20 December salmario bwsai tei bwkra bwkrajwk bai satokjagwi thwikha khoroksa nukhungni hamjwk, mung Hemaiti Singh Barman. Patimungo kwrwngjak bwsai Mrinal Kanti Barman no arrest khlainani sanmungo Human Rights Commission no thangwi malaikha hamjwkni nukhungni bororok. Phasalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi North East Institute of Nursing Science ni kwtal academy tei hostel building inauguration khlaijakha. Pandao narawai wngwi manjakha Padma Shri Chittaranjan Debbarma Maharaj, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Tripura Nursing Council ni President Doctor Sanjeev Debbarma, North East Institute of Nursing Science ni Chairman Doctor Partha Pratim Saha tei Tripura University ni Registrar Doctor Deepak Sharma akosong. Sagurong sal horo Ramkrishna Seva Ashram o habai manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Sabrum amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Sabrum thanani police. Haino hai phasal diboro rangchakni manwi khwnwi clean khlainani mungwi rangchakni chain khogwi manjakha phatar hasteni khoroknwi sikok. Patimung Gokulnagar Buyar Matha amchaio. Paithago o khoroknwi sikokno Bishalgarh thanani police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa malkhung driver, mung Omol Nath. Patimung Kanchanpur to Jompui Hill lahar amchaio. Abo hai kheno thwimrajak tei khorokbrwi borok. Paithago o sago dukhu mannairokno twlangjakha Kanchanpur bwkhaste sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Dharmanagar hangkor sakham nogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani eba langma arimani koktwma kasai phaimani. Phasalo haino hai khungsa tractor malkhung koila twlangwi thangwi tongmani jorao no lahar patimungo kwlaiwi thwikha malkhungni driver, mung Omol Nath, tongthai Panisagar Jolobasa amchaio. Abo hai kheno thwimrajak tei khorokbrwi borok, borokni mung Bijoy Debbarma, Sanjoy Sawdagar, Uday Singh, Gobindra Debnath. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha Bangmon thanani police rokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha Bangmon thanani police. লাগি গেছে ট্রাক্টর লইয়া, তে ট্রাক্টর গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে এরম হইছে আর কি। ড্রাইভার হইলো জাগাত মরে গেছে। ড্রাইভারের নামটা কি? ড্রাইভারের নামটা আমি জানি না। আর কয়জন, এখানে কয়জন ঘায়ল হয়েছে? এখানে দুইজনের না তিনজন রেফার হয়েছে। ধর্মনগর? ধর্মনগরে রেফার হয়েছে। তিনজন নামটা কি? নাম আমি কইতাম পারি না। তার নামটা কি? Nini bumung tamo? হ্যাঁ? দেববর্মা, এর নামটা। বিজয় দেববর্মা? হ্যাঁ, আমি ওই যে গার্জেন হিসাবে আমি লই আইছি। Paithago malkhungni driver no twlangjakha Kanchanpur bwkhakse sakam nogo. Paithago patimungo tei khoroknwini sak belai hamya wngmani bai refer khlai rohorjakha Dharmanagar Hangkor sakam nogo. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bangmun thanani police. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi phasal aichugo Tulasiko Robicharan amchaini 200 siddhi buphang tankha Khowai Champahawar thanani police. Hatio aboni hatidor 2 lakh hai wngano hwnwi sakha OC Ajit Debbarma. A salo siddhi buphang tanphaimani jorao logio tongkha Champahawar thanani OC no khobwi police, SI tei 6 Battalion TSR bahini. Phasal aichugo Tulasiko Robicharan amchaini forest land o kaijak 200 siddhi buphang tankha Khowai Champahawar thanani police. Koktwmani bisingtwi Khowai Champahawar thanani OC sawi khna rwkha. Champahawar thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani hwnwi. Patimungni koktwma mankheno Champahawar thanani OC no khobwi police, SI tei 6 Battalion TSR bahinini chubachu bai a salo 200 siddhi buphang tankha. আজকে আমরা, আজকে অর্থাৎ 31/1/2025, আজকে ভোর 2টা থেকে 4টা পর্যন্ত একটা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা তুলাশিকর রবিচরণ পাড়া জঙ্গলে ফরেস্ট ল্যান্ডের জায়গাতে আমরা 200 গাছ আমরা গাঁজা গাছ ধ্বংস করেছি। এরপরে ধ্বংস করার এটা অনুমান মূল্য হচ্ছে 2 লক্ষ টাকা। এই অভিযান আমরা সবসময় জারি থাকবো। আর এলাকার মানুষকে আমরা রিকোয়েস্ট করেছি এই অভিযানে আমাদেরকে সহযোগিতা করার জন্য, আরও যাতে ভবিষ্যতে আমরা এই অভিযানে যাতে সফলতা যাতে আমরা অর্জন করতে পারি। স্যার, কাউকে অ্যারেস্ট করতে পেরেছে? না, না, এটা হচ্ছে আমাদের এখানে ফরেস্ট ল্যান্ডের যেহেতু জায়গা, ফরেস্ট এরিয়াতে, সে কারণে এখন পর্যন্ত আমরা এই ব্যাপারে এখন তদন্ত ইনভেস্টিগেশন চলছে। এখন এটা এখন আন্ডার ইনভেস্টিগেশন। কে কে ছিলেন আজকে অভিযানে? এই অভিযানে আমি, আমাদের এখানে এসআই রাজেন্দ্র রিয়াং, আরও পুলিশ, আর আমাদের সাথে 6 ব্যাটালিয়ন টিএসআর যৌথ সহকারে এই অভিযানটা আমরা করেছিলাম। Phiyaba patimungo kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. Phainai salo bo abohai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Khowai Champahawar thanani OC Ajit Debbarma. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Laithangnai 20 December salmario bwsai tei bwkra bwkrajwk bai satokjagwi thwikha khoroksa nukhungni hamjwk, mung Hemaiti Singh Barman. Patimungo kwrwngjak bwsai Mrinal Kanti Barman no arrest khlainani sanmungo Human Rights Commission no thangwi malaikha hamjwkni nukhungni bororok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai 20 December salmario bwsai tei bwkra bwkrajwk bai satokjagwi thwikha khoroksa nukhungni hamjwk, mung Hemonti Singh Barman. Paithago patimungno twiwi Melaghor thanao khlaijakha FIR. Phiyaba mungsa saktharmung naharya Melaghor thanani police. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, Melaghor thanani police patimungo kwrwngjakno romya karwi bwsaini bwtano arrest khlaimani koktwma. Phiyaba patimungo kwrwngjak Mrinal Kanti Barmanno arrest khlaimani mungsa koktwma kwrwi. Aboni bagwi tei mungsa lama nukjakya wngwi tini Tripura Human Rights Commission ni thani complaint rwkha hamjwkni nukhungni bororok. Police প্রশাসন, ত্রিপুরা আইন ব্যবস্থা, মানবাধিকার কমিশন, সবাই যাতে আমার সাহায্য করে। ছোট্ট ছোট্ট বাচ্চারা যাতে আইন পায়, আমরা পরিবারের থেকে যাতে সবাই আইন পায়। ওকে নির্মমভাবে হত্যা করছে ওর হাজব্যান্ড আর শ্বশুরবাড়ির লোক মিল্লা। আমরা পুলিশের থেকে কোনো সহায়তা পাইতাছি না। আমরা নিরুপায় হইয়া আজকে মানবাধিকার কমিশনের কাছে আইছি। আমি ত্রিপুরার বিচার ব্যবস্থার কাছে, ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, ত্রিপুরার জনগণের কাছে আর ত্রিপুরার সব মানুষের কাছে আমার বোনের বিচার চাই। জনগণ যাতে এমন একটা খুনি যে প্রকাশ্যে ঘুইরা বেড়াইতেছে, হেরে কেমনে আশ্রয় দিছে এতদিন পর্যন্ত, সে কেমনে আশ্রয় পেয়ে রইছে? আর মেলাঘর থানার পুলিশ আমরার লগে খুব খারাপ ব্যবহার করে। আমার বোনের মেয়ের সঙ্গে একটা ওমেন, একটা পুলিশের চাকরি করে, তাইনে 2 দিন খারাপ ব্যবহার করছে, অনেক দিন করছে। ওসি খারাপ ব্যবহার করছে আমরার লগে। আমার বোন বলে কথাই কইছে না। আমরা ওই টাইমে কি রেকর্ড রাখার টাইম? আমার বোনেরে দুই দিকে বাইন্দা রাখছে, পায়া বাইন্দা রাখছে। আমি আমার ছোট বোন মিল্লা ইয়ে করছি, ওষুধ লইয়া দৌড়াদৌড়ি করতেছি, না ওর অক্সিজেন মাস্ক ধরে রাখুম, না স্যালাইনের এটা ধরে রাখুম না আমরা রেকর্ড করুম? আমরা তোমরা কি দেখছো? কেউ দেখছে না? কথা কইছে না? আমরা কই না, অনেক মানুষ দেখছে। তারারে চিনো? দেবাশিস সাহা কইছে, কইছে, তাইনের লগে আমার তর্কাতর্কি হইছে, তাইনে আমরারে অনেক দিন ঘুরাইছে। আমরারে এই ফরেন্সিক টিম আইবো, অক্ষণে আইবো, রাত্রে 2টা পর্যন্ত আইবো। কতদিন গেছি? 20 তারিখ, 21 তারিখ, 25 তারিখ, 26 তারিখ, অনেক মানে হিসাব নাই, বেহিসাব। তারা এফআইআর লো না, কয় এমন এফআইআর লইতাম না, ইংলিশে এফআইআর লইতাম না, আমরার মতো লইতে হইব, নাইলে এফআইআর লইতাম না। জোর করে তারা আমরারে, আচ্ছা যাই হোক, তারা এফআইআর কইছে, আমরার মতো কইলে এফআইআর লেখা হইব, রাখুম নাইলে রাখতাম না। এরপরে একটা দোকানে গিয়েছিল, তারা এফআইআর লেখছে, কয়া কয়া দিছে, আবার হাইসা হাইসা মনে হইতাছে যেমন আপনারা সামনে তারা এই ঘটনাটি দেখছেন। আমরা কইছি, "এইটা করছে, এইটা করছে, আরও তো জানানি হইছে।" আপনারা যেমন সামনে আসিলেন, এমন কইরা কইতাছে, তারা আমরার মতো কইলেই লমু, নাইলে লইতাম না। এরপরে আমরা এফআইআর একটা দোকান থেকে লেখাইয়া বাংলাতে, এরপরে এটার লেগে আবার টাকাও লইছে। আর আমরা যে নিজে দিছি, যেটা, যে ঘটনাটা হইছে, এটা তারা লইতে চাইছে না, এটা লইতাম না, এটা লইতাম না। আমি ত্রিপুরার আইন ব্যবস্থার কাছে বিচার চাই, তাইনে যাতে আমার বোনের যে এমন মৃত্যুদণ্ড দিছে, এমন মৃত্যু নির্ধারণ করছে, ইচ্ছাকৃতভাবে ঠাকুরের বিরুদ্ধে গিয়া তারা আমার বোনের মৃত্যু দিছে, এটার যাতে বিচার দেয়। বাচ্চাটি আমার বোনের ছেলেটার সারা রাত্র মারে খুঁজে, মেয়েটা খুঁজে, হেরা খুব মেয়েটা কয়, এতদিন ধরে হন হয়ে গেছে, হন আমারে মাইরা লাইব, মেয়েটা কো, ছেলেটা কো, বাবা, এইটা সব কিছু তো খেলতে খেলতে ও হঠাৎ দাঁড়ায় যাবো, দাঁড়ায় কইব, "বাবা ইতা করছে, বাবা ইতা করছে।" হেরা বলতেই পারতেছে না, আমরা বুলাইতেই পারতেছি না ঘটনাটা। ঘটনা হয়েছে কি, সেটা 2024-এর 20শে ডিসেম্বর রাত্রেবেলা হৈমন্তী সিংহ বর্মন কে একজন শিক্ষিকা, মেলাঘরের মাস্টার পাড়ার। তো তাইনের রাতে তাইনের মৃতদেহ পাওয়া গেছে। পরবর্তী সময় যখন ঘটনা জানাজানি হয়েছে, এটা জানা গেছে যেন তাইনের স্বামী নাকি আগুন লাগাই সেটা তাইনের পুড়ে লাইছে। তো এরপরে দিয়ে সেটা হৈমন্তী সিংহ বর্মনের বাড়ির পরিবার যারা আছে, তারা এফআইআর লেগে থানাতে গেছে, মেলাঘর থানাতে। তারা 3-4 দিন যাইতে লাগছে এই জিনিসটা এফআইআর করার লেগে। পুলিশ ওই জায়গার ভিতরে কোনোভাবে সহযোগিতা করছে না। পরবর্তী সময়ে যখন কা জিনিসটা 20-25 দিন হয়ে গেছে গা, জিনিসটা যখন কা হেডলাইন্স ত্রিপুরার থেকে পাবলিক হয়েছে ব্যাপারটা, তখন গিয়ে সেটা এই পুলিশ একটু সাড়া দিছে এবং মৃণালকান্তি বর্মন যে মারছে হৈমন্তী সিংহ বর্মনের স্বামী, তাইনের বড় ভাইরে পুলিশ অ্যারেস্ট করছে। অতএব এই জায়গার ভিতরে সব কিছুই ঠিকঠাক আছে, কিন্তু কোনোভাবেই যে মূল অভিযুক্তরে পুলিশ কোনোভাবেই অ্যারেস্ট করতেছে না। ঠিক আছে, দফায় দফায় মৃতের পরিবার গেছে, মৃতের পরিবাররে অনেকবার নিয়ে বয় রেখে দিছে, এফআইআর এমনে না হেমনে লেখতে হইব, এফআইআরটা আজকে না কালকে, এফআইআর ভিতরে এটা লেখতে না, এটা লেখতে না, বিভিন্ন ধরনের কথাবার্তা মৃতের পরিবাররে পুলিশ কইছে। কিন্তু অখন কত থেকেই সেটা যেন একটা অভিযুক্ত এইভাবে ওপেন মার্ডার করে সেটা কেমনে করতেছে, ঠিক আছে? হৈমন্তী সিংহ বর্মন একজন ওয়েল এস্টাবলিশড একজন মানুষ আছিল, এডুকেটেড মানুষ আছিল, ইভেন এমন না যেন কোনো টাকা পয়সার কোনো সমস্যা, ঠিক আছে? তাইনের ছোট ছোট দুইটা বাচ্চা আছে, একটা ছেলে আছে 6 বছরের, একটা মেয়ে আছে 14 বছরের। আচ্ছা, কত থেকে সেটা পুলিশ যদি মানুষের সহায়তা না করে, তাহলে এই বাচ্চাটি বিচার কার কাছে পাইব? ঠিক আছে, বাচ্চাটির শিক্ষার ব্যবস্থা আছে, বাচ্চাটির মানে ট্রমাটাইজ হয়ে যাচ্ছে বাচ্চাটি, কারণ ঘটনা তারা বাড়িতে ঘটছে এবং তারা এই জিনিসটা দেখছে, ঠিক আছে? আর কত হইল কি সেটা যেন এই যেন নির্মমভাবে ঘটনাটা যে ঘটতেছে, এটির বিচার কেডা দিব? পুলিশ যদি মানুষের সহায়তা না করে, এই ব্যাপারটি কেডা দেখব? তো ওই ব্যাপারটা লই সেরা আজকে আমরা মানব অধিকারের কমিশনের কাছে আইছি, ওই তারা চিঠি জমা দিছে ব্যাপারটা নিয়ে, সেটা যাতে পুলিশ যাতে জিনিসটা লই সুষ্ঠু তদন্ত করে আর অভিযুক্তরা যাতে শাস্তি দেয়। Aswk hamjwkni nokni bororok chubachu sankha parimungno twiwi chetugwi naitugmani yagulo Mrinal Kanti Barmanno dakti dakti arrest khlaijaknani sanmung tisalaikha hamjwkni nokni bororok. Bureau Report, Chini Khorang. Phasalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi North East Institute of Nursing Science ni kwtal academy tei hostel building inauguration khlaijakha. Pandao narawai wngwi manjakha Padma Shri Chittaranjan Debbarma Maharaj, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Tripura Nursing Council ni President Doctor Sanjeev Debbarma, North East Institute of Nursing Science ni Chairman Doctor Partho Pratim Saha tei Tripura University ni Registrar Doctor Deepak Sharma akosong. Haphangni chaitokmung bai sakamni sepsapno swkangwi twlangmani logi logi sakam naikolnani bagwi swkangmungni thaibo chengjagwi tongkha hasteo. Abo hai kheno haste haphangni luajimung bai dalbidal private investment nukjakha. Phasalo Padma Shri Chittaranjan Debbarma Maharaj ni manjakmungo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yak romwi inauguration khlaijakha North East Institute of Nursing Science ni kwtal academic tei hostel building. Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, sakamni naikolmungrok tabuk swlaijagwi tongkha hwnwi, hasteo tabuk neurologist, gastrologist tei kidney transplant rok khlaijago hwnwi. Abo hai kheno phainai salo teibo sakamni naikolmungno swkangwi tlangnani bagwi samung khlaijagwi tongo hwnwi. Abono karwibo super specialist government hospital ni naikolmung tei institute ni naikolmungno twiwibo kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. সেই ব্যবস্থা সেখানে হবে। আমাদের ত্রিপুরাতে এখন neuro surgery থেকে আরম্ভ করে নিউরোলজি, আমাদের গ্যাস্ট্রোএন্টারোলজি, সমস্ত ধরনের সার্জারি এখানে হচ্ছে। সমস্ত ডিপার্টমেন্টগুলো ভালো কাজ করছে। এখানে অলরেডি আমরা কিডনি ট্রান্সপ্লান্ট করেছি দুটো পেশেন্টের। আগামী দিন বিরাট লাইন হয়ে গেছে এখানে, এবং এক পয়সাও কারোর দিতে হয়নি, না পেশেন্টের দিতে হয়েছে, না যিনি রেসিপিয়েন্ট বা যিনি ডোনেট করেছেন, কাউকে এক পয়সাও দিতে হয়নি। আমরা পুরো খরচা আমরা বহন করেছি। এটা একটা মাইলস্টোন আমি বলবো। এবং আমি কিছুদিন আগেও আমি বলেছিলাম যে এখন লিভার ট্রান্সপ্লান্টের জন্য আমরা যাব। মোহন যে ফাউন্ডেশন, তাদের সাথে আমরা কথা বলেছি। যিনি চেয়ারম্যান, উনি ইউকেতে ছিলেন, সেখান থেকে উনি ফিরে সারা ভারতবর্ষের মধ্যে এই ফাউন্ডেশন কাজ করছে। একটা ফিলান্থ্রপিক অর্গানাইজেশন। ওনাদের সাথে আমরা কথা বললাম, কি কি লাগবে। আমরা বললাম সব কিছু আমরা দেব, ডিজিজড যারা আছে তাদের থেকে যাতে প্রকিউর করা যায় লিভার, সেই ব্যবস্থার চিন্তা ভাবনা করছেন। সেখানে কথা প্রসঙ্গে বলা হচ্ছিল যে আমরা হিউম্যান বিইং, আমাদের যে শরীরের প্রতিটা অঙ্গ প্রত্যঙ্গ কিন্তু ট্রান্সপ্লান্ট করা যায়, এবং কখন কত সময়ের মধ্যে সেটাকে কালেকশন করবে এবং প্রতিস্থাপন করবেন। এই যে ব্রেন ডেথ যখন হয়, আগের থেকে আমি বলবো যে সবাই এই বিষয়ে যদি আমরা অ্যাওয়ারনেস করতে পারি, যখন ব্রেন ডেথ হয়ে যায়, patient is no more, তখন যদি সে আগের থেকে দিয়ে থাকে, যেমন ব্লাড ডোনেশন আমরা করি, ত্রিপুরা যেভাবে ব্লাড ডোনেশন হয়, সেটা কিন্তু ভারতবর্ষের আর কোথাও হয় কিনা ডাউট। প্রায় 1% যে ডিমান্ড থাকে আমাদের পপুলেশন অনুযায়ী, 40,000 ইউনিটস আমাদের অলরেডি প্রতি বছর আমাদের সেভাবে কালেকশন হয়। তো আমি সেখানে এটাই বলছিলাম, আমরা যখনই ব্লাড ডোনেশনে প্রায়শই আমি যাই, সেখানেও গিয়ে আমরা অ্যাওয়ারনেস করব যে কারোর লিভার দিতে গেলে আগের থেকে যদি আপনারা তার সম্মতি দেন, তাহলে যখন কোনো কারণে মারা যায়, ব্রেন ডেথ হয়, ডিজিজ, তার থেকেও আমরা কিন্তু এখানে কিডনি যেরকম হয় যে অ্যালাইভ কিডনি কিন্তু আমরা নিয়েছি। তো আগামী দিনে তাহলে কি হবে, আমাদের যে ব্যাংকগুলো হবে বিভিন্ন অর্গানের, সেই ব্যাংকগুলো অনেক বেশি এই ধরনের যে অর্গান, সেটাকে রাখা যাবে। তো আমরা এখন সেই পর্যায়ে আছি। বারবার মুখ্যমন্ত্রীর সময় বিশ্বতে আমার কাছে অনেক লোক আসে, অনেকভাবে চেষ্টা করি হেল্প করার, এবং যদি 100 জন লোক আসে, এর মধ্যে 90% যারা আসে, তারা স্বাস্থ্য সংক্রান্ত বিষয় নিয়ে আসে। আমি ডাক্তারবাবুদের বসিয়ে রাখি, মেডিকেল সুপারিনটেন্ডেন্ট বা ক্যান্সার হসপিটালের এবং যিনি আমাদের সেক্রেটারি মহোদয় আছেন হেলথের বা অন্যান্য লাইন ডিপার্টমেন্টের ওনারা থাকেন, বিভিন্নভাবে বিভিন্ন স্কিমের মাধ্যমে হেল্প করার চেষ্টা করি। Asalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha Padma Shri Chittaranjan Debbarma Maharaj, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Tripura Nursing Council ni President Doctor Sanjeev Debbarma, North East Institute of Nursing Science ni Chairman Doctor Partha Pratim Saha tei Tripura University ni Registrar Doctor Deepak Sharma kosong. Rajakhor Agartala ni simi Pranam ni kokthum, Chini Khorang. Sangrong sal horo Ramkrishna Seva Ashram o habai manikhani khogwi twlangkha kisa swk sikokrokni bodol. Patimung Sabrum amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Sabrum thanani police. Haste gwnangwino sikok habwi jwngjalo kwlaijak tabuk tong kosong lukurok. Nokni simi sengwi phalnok, mwtainok, khungsa phano yokliya. Sep mankheno sikokni bodolrok habwi manwi khwnwi khogwi tlango. Abo hai kheno sangrong sal horo kisaswk sikokrokni bodol Ramkrishna Seva Ashromo habwi manwi khwnwi khogwi tlangkha hwnwi. Phasal phungo mwtai rwnani thangwi nugwi mankha abo hai patimung patimani. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha Sabroom thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sabroom thanani police. Aboni yagulo amchaini lukurok koklam salaikha police rok bai. এই আশ্রমের নাম কি? রামকৃষ্ণ সেবাশ্রম সোসাইটি। তো গত রাতে আপনাদের এখানে কি ঘটনা সংঘটিত হয়? আমাদের ছেলেরা সকালবেলা ঠাকুর ঘরে পূজা দিতে এসে দেখলো যে আমাদের আশ্রমের কিছু জিনিস মিসিং আছে। তারপর আমরা আসলাম, দেখলাম আমাদের হারমোনিয়াম, মাদল, গীতা পাঠের যে আলমারিটা আছে ওইখান থেকে ঢোল, তুরী, কাঁসা, ভগবত গীতা, মহাভারত আর কিছু চাটাই, এগুলো মিসিং আছে। তখন আমরা পুলিশকে জানালাম, ওনারা এসে দেখে গেছেন এবং তদন্ত করে গেছেন। তো কিছুদিন পূর্বেও সাবরুমের দৈত্যেশ্বরী কালীবাড়িতে চুরির ঘটনা সংঘটিত হয়। গত রাতে সাবরুমের রামকৃষ্ণ সেবা মন্দিরে চুরির ঘটনা সংঘটিত হয়। তো এই রকম যে বারবার দেবালয়ে চুরির ঘটনা, এই বিষয়টাকে আপনারা কিভাবে দেখছেন কিংবা কিভাবে ব্যাখ্যা দেবেন এটার? কেন হচ্ছে এগুলি? এগুলি তো হওয়া উচিত না, কারণ এই প্রার্থনা গৃহগুলোর মধ্যেই মানুষ তার শান্তি খোঁজার জন্য আসে। ধর্মীয় প্রতিষ্ঠানগুলোর উপরে কেন ওনাদের এমন ক্ষোভ, আমরা বুঝতে পারছি না। শুধু আমাদের এই প্রার্থনার সভার জিনিসপত্রগুলো নিয়ে ওরা কি করবে, আমরা তো বুঝতে পারছি। Yang tei khaksa phaising amchaini lukurok patimungno nugwi uansukha, phekmungni manwi khwnwi chanairokno Ramkrishna Seva Ashramni manwi khokkana hwnwi. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla ka phla. Paithago patimungno twiwi chaitogwi naitongmungo ongkhorjak tabuk Sabroom thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai phasal diboro rangchakni manwi khwnwi kilin khlainani mungwi rangchakni chain khogwi manjakha phatar hasteni khoroknwi sikok. Patimung Gokulnagar Buyarmatha amchaio. Paithago o khoroknwi sikokno Bishalgarh thanani police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Hasteo salbrumno thakliya sikokrokni bangmari kwbang khlaiwi nukjagwi tongmani koktwma kasai phaimani. Phasal diboro haino hai tei kaisa uanamasingcha koktwma kasai phaikha. Rangchakni manwi khwnwi kilin khlainani mungwi rangchakni chain khogwi manjakha phatar hasteni khoroknwi sikok. Patimung Gokulnagar Boyarmatha amchaio. প্রথমে তারা আমরা বাড়িতে আইছে, কয়েকটা পাউডার টাউডার লই আইছে। এটি কইতেছে ঠাকুর ঘরের বাসন টাসন যদি থাকে, প্রথমে কইতেছে এই জিনিস পরিষ্কার করে, রূপো, তামা, স্বর্ণ টর্ণ সব পরিষ্কার করে। আমি কইছি আমরা লাগতো না, আমরা সব জিনিস ঠিকঠাক আছে, পরিষ্কার আছে। এরপরে কইতেছে পুজোর বাসন টাসন পরিষ্কার টরিষ্কার করন যায়, তুমি স্যাম্পলটা একটু দেখা রাখেন, টাকা লাগতো না, দেখা রাখতে তো টাকা লাগতো না, আমি দেখা শুধু জিনিসটা দেখাই দেওয়া যায়, স্যাম্পলটা দেখাই দেওয়া যায়। এই কথা কই আসি না, আমি তো এই পূজার ঠাকুর ঘর থেকে একটা ঘট দিছি বাইর কইরা, পিতলের ঘট দিছি বাইর কইরা, দিছি পরে দিয়ে মারছে, পরে দিয়ে পরিষ্কার হয়ে গেছে গা। তারপরে আমি কইতেছি, এরপরে কইতেছে, "ক, একটা তামার জিনিস দেবো।" দিছি তামার জিনিস, তামার জিনিসটা মাইজ্জা পরিষ্কার করে জ্বালাইছে। তারপরে হচ্ছে স্টিলের জিনিস দিতাম, একটা লিকুইড আছে, লিকুইডটা দিয়া এই পরিষ্কার করে দিব। লিকুইডটা দিছে, আবার দিয়ে সেটা কইতেছে, "ক, মাসিমণির গলার থেকে, আমার শাশুড়ির গলার থেকে রূপার চেইনটা দিতাম।" তো এই আমার মায়া কইতেছে, "ক, মা, আমারটা দাও না, আমারটা পরিষ্কার করে দাও।" এরপর দিছি আমার মেয়ের রূপার হারটা দিছি, দিছি পরে পরিষ্কার করে সেটা কইছে, "অক্ষণ গলা দিয়ে না, এটা 5 মিনিট, 20 মিনিট পরে গলা দিয়ে।" তারপরে আমি এটা হাতে লইয়া দিকে খাইছি, করে বেশি হাতাহাতি করে না এটার মধ্যে। এরপরে কইছে, "এটা হাতাহাতি করেন না।" এরপরে দেখো পাউডারটা ভিতরে ঢুকাই দিছি, কয়টা নিয়ে আমি রাখা দেয়। এরপরে আমি এটা নিয়ে এসে ঘরে রাখা দিছি। বেটা এটা লইতে পারছে না প্যাকেটটা। তারপরে কইতেছে, "ক, এই স্বর্ণের জিনিসটি দেন, স্বর্ণের জিনিসটি আর মাজন লাগতো না, রূপার তো মাজন লাগছে, ব্রাশ দিয়ে এটা মাজন লাগতো না।" তারপরে স্বর্ণের জিনিসটি দিছি, দিছি, কইতেছে, "কানেরটা দেন।" তো আমি একটা কানে দিছি, দিছি পরে কইতেছে, "ক, দুটোটা দেন না।" এরপরে দেখো পরিষ্কার করে কইলে, মানে, একটা পরিষ্কার দিয়ে যাবো, আরেকটা ইয়ে দেওয়া যাবো, দুটোটা দিলাম। দিছি পরে এরপরে কইছে, "চেইনটাও দেন, লিকুইডটা তো বেশি হইতো না এটার ভিতরে।" এরপরে তা দিছি, দিছি পরে একটু পয়সা টুসা সিরা পাউডারের প্যাকেটের মধ্যে ঢুকাইয়া দিয়া দিছে। এরপরে কইছে রে ফ্রিজে রাখা দেওয়ানোর লিগা। তারপরে তা একটা বাটির মধ্যে যে লিকুইডটা আছে, এটার মধ্যে দিয়া সিরা কইছে, "এটা ফ্রিজে রাখা দেওয়ানোর লিগা।" কইছে, "ফ্রিজ আছে না?" আমি কইছি, "আছে।" ফ্রিজে রাখা দেন। তারপরে কইছে, "দিদি, আমার একটু জল খাওয়াবেন।" তা আমি গেছি জল দিলাম, আমি মেয়েরে বলেছি, "বাবা, তুমি বাটিটা নিয়ে ফ্রিজে রাখো।" মায়াও আমার লগে লগে ঢুকছে, আমি তো গ্লাস দিয়ে জল লইতে লইতে বেড়া কিতা করছে, ঘরে ঢুকে গেছে গা, রান্নাঘরে। ঢুকে সিরা আমার শ্বশুর শাশুড়ি সবাই এনে দাঁড়িয়ে রয়েছে, আমার একটা কাকু আসলো। এরপর তো আমার জামাই ঘরে ঘুমাইতেছে, তাই নাকি কিতা করছে, ঘরে ঢুকে গেছে গা। ঢুকে সিরা আবুর থেকে প্যাকেটটা পাল্টাইয়া আরেকটা প্যাকেট জ্বালাইছে। আব্বু আবার আমার বলছে, "মা, মা, প্যাকেটটা দিয়ে পাল্টাই লাইছে।" তারা কতজন ছিল? তারা দুজন আসলো। তারা কি বাংলা ভাষায় কথা কয় না? না, না, তারা বাংলা ভাষায় কথা কয় না। তারা পরে আমারে জিজ্ঞেস করছে, আমি হিন্দি ভাষা বুঝি না। আমি কি, স্যার, আমি তো বুঝি, মানে, কইতে পারি না তো একটা, কিন্তু বুঝি। থোড়া, ওই অল্প অল্প কইতে পারি, বেশি কইতে পারি না। ও ঠিক আছে, আমরা বাংলাতে কথা কইতে পারি, মানে কম পারি। আমি তো ঠিক আছে, আমি বুঝি, সমস্যা হইতো না। তারপরে ইয়ে দিছি, বাইরে আমি গ্যাস রাখলাম, আপনি দাঁড়ান, দাঁড়ান, আপনি প্যাকেটটা ইয়ে করেন। কাকু কইতেছে, প্যাকেটটা পাল্টাইছে। আমিও কইতেছি, না, প্যাকেটটা, আমার মেয়ে কইছে যে তুই প্যাকেটটা পাল্টাইছে। তো না, না, পাল্টাইছি না, পাল্টাইছি না। এটা কথা কইয়া তাইলে ওই প্যাকেটটা পকেটে রেখে দিছে, আরেকটা পকেট থেকে আরেকটা প্যাকেট বের করছে। এরপরে বাইর করে আসিরা, বাইর করে আসিরা কয় কিতা? লাস্ট অব্দি কি হইছে? তারা কি আটক করছেন আপনারা? হ্যাঁ, বাইর করে আসিরা খুলছে, খুলছে পরে দিয়ে কিতা সিনিয়র এর ভিতরে ঠিক আছে। আমি ভাবছি যে তাহলে তো ঠিকই আছে। তাইলে তো পকেট থেকে পাল্টা পাল্টি করলে সেটা আমি দেখছি, এটা কাকু দেখে লাইছে। মানে যে চেইনটা সেটা নকল চেইন? না, চেইনটা ঠিকই আছে। মানে তাইলে পকেটে তো ঢুকাই লাইছিল, এরপরে পরে তো পকেটের মধ্যে একটা ইটের টুকরা আসলো। হ্যাঁ। ওই মানে পাউডারের প্যাকেটের ভিতরে একটা ইটের টুকরা প্যাকিং করুন না, কাগজে মুড়াইন না। তো ওইটা মানে আমারে দেয়া গেল কইলে, আর ওইটা নিল কইলে, স্বর্ণেরটা লইয়া গেল কইলে। তো এই যে সময় ধরাত পড়ে গেছে, ওই সময় পাল্টা পাল্টি করে আবার স্বর্ণেরটা আমার হাতে দিলাইছে। তারপরে খুললে সেটা দিয়ে কিতা একটা কানের আছে, আর একটা কানের নাই। আবার বেটার পিছে পিছে দৌড়া দৌড়া আমরা, আমি আর আমার হাজবেন্ড দৌড়া দৌড়া আইছি। এবং কাকু পিছে পিছে দৌড়তে দৌড়তে বাড়ির সবাই দৌড়তে দৌড়তে আইতাছি আমরা। আইয়া সেটা আমার হাজবেন্ডে দেখা বাইক স্টার্ট দিলাইছে। হ্যাঁ, যাবো গা। হ্যাঁ, দেখা সেটা কইতেছে, "দাঁড়া, দাঁড়া, দাঁড়া, দাঁড়া," কইতেছে। হ্যাঁ, তবু বাইক স্টার্ট দিলাইছে, তে সেটা যাইতেছে গা। ঘটনাটা কোন জায়গায় হইছে? সিটি আছে মনি। গোকুলনগর। গোকুলনগর সিটি আছে মনি। Paithago khoroknwi siklano Bishalgarh thanani police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Bishalgarh ni simi Jiboni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. There was the power of a billion people cheering for me. What's the power behind you? আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Dear friends, I am very glad to inform that the Department of Industries and Commerce, Government of Tripura is organizing the mega event of Destination of Tripura Business Conclave 2025 during 7th and 8th February 2025 at Agartala, Tripura. The investment opportunities in Tripura, utilizing the abundant natural resources, including prospects in sectors such as tourism and hospitality, healthcare, education, IT, etc., will showcased during the summit. With the vision of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, as well as Honorable Chief Minister Professor Dr. Manik Saha ji, the state is developing in a greater space in all spheres like road, rail, water, air connectivity, education, trade and commerce, tourism, infrastructure development, etc. I would like to personally extend my heartiest invitation to you for your active participation in this summit at Agartala. The state government will go extra mile to make your investment proposal a reality. Thank you. Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa malkhung driver mung Omol Nath. Patimung Kanchanpur to Jompui Hill lahar amchaio. Abo hai kheno thwimrajak tei khorokbwrwi borok. Paithago o sago dukhu mannairokno twlangjakha Kanchanpur bwkhastwi sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Dharmanagar hangkor sakham nogo. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi phasal aichugo Tulasikor Robicharan amchaini 200 siddhi buphang tankha Khowai Champahawar thanani police. Hatio aboni hatidor 2 lakh hai wngmano hwnwi sakha OC Ajit Debbarma. A salo siddhi buphang tanphaimani jorao logio tongkha Champahawar thanani OC no khobwi police, SI tei 6 Battalion TSR bahini. Laithangnai 20 December salmario bwsai tei bwkra bwkrajwk bai satokjagwi thwikha khoroksa nukhungni hamjwk mung Hemaiti Singh Barman. Patimungo kwrwngjak bwsai Mrinal Kanti Barman no arrest khlainani sanmungo Human Rights Commission no thangwi malaikha hamjwkni nukhungni bororok. Phasalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi North East Institute of Nursing Science ni kwtal academy tei hostel building inauguration khlaijakha. Pandao narawai wngwi manjakha Padma Shri Chittaranjan Debbarma Maharaj, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Tripura Nursing Council ni President Doctor Sanjeev Debbarma, North East Institute of Nursing Science ni Chairman Doctor Partha Pratim Saha tei Tripura University ni Registrar Doctor Deepak Sharma akosong. Sagurong sal horo Ramkrishna Seva Ashram-o habai manwi khwni khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Sabrum amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Sabrum thanani police. Haino hai pha sal diboro rangchakni manwi khwnwi clean khlainani mungwi rangchakni chain khogwi manjakha phatar hasteni khoroknwi sikok. Patimung Gokulnagar Buyar Matha amchaio. Paithago o khoroknwi sikokno Bishalgarh thanani police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo Village Committee chongmari dakti dakti yachakjaknani sanlaimungno twiwi East Ratanpur tei West Ratanpur Tipra Mothani adongrokno twiwi khlaijakha kaisa bike rally. Manjakha MLA Biswajit Koloi, MDC Ganesh Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Aboni bagwi nokni thani onurodh khlaio, nini bike rally kha, nini. O salo dakti dakti Village Committee chongmari sanmungno twiwi phasalo khlaijakha bike rally hwnwi sakha MLA Biswajit Koloi. Abono karwibo a salo Tipra Motha bodol twrwk twrwk uri puri wngwi tongkha hwnwi kok silsamung rwjakmani kokno bo phirokmung rwkha. Aboni logio no sangrong salo 16 Finance Commission bai malai koklam samani kokno bo sawi khna rwkha MLA Biswajit Koloi. Belai hambai chini media rokno. Tini chwng West Ratanpur bai East Ratanpur, chini Takarjala constituency ni under o, o duita VC no twi chwng kaisa oro chini bike rally songchalaikha. Bike rally khaimani maksad obono chini shokti prodorshon. Keu keu borok sao Tipra Motha kwrwikha, keu keu borok sao baksa CPM rok prochar khai tongo, Tipra Motha kwrwikha, Tipra Motha o tabuk borok thanai kwrwikha. Kintu chwng chini shokti prodorshon chwng obono phunukna muchungo chini bubagrani loge o. O duita VC o se tini wngya wngya phano 250 tani moto bike chwng already no chini bike rally attend khai tongo tabuk. Phaiya kwbangma tongkhu. O taibo omoni bisingo taibo kwbangma tongkhu chini. Hingke omo just chini just kaisa suruat he, trailer he. Chwng omo chini pura teibo tongkho, chwng chini constituency bakini kunu romya kho, matro duita VC oro East Ratanpur bai West Ratanpur. Chwng saimano chini je Tipra Motha, chini under the leadership of Bubagrani under o no, tini Chahara Tripura ni Tiprasa rok, tini bo chwng Bubagrani logi no tongo. Tamni bagwi himale chini ultimately solution, ultimate goal, chini je Greater Tipraland, chwng tabuk give up khaiya. Miya Finance Commission o bai chwng meeting achok kha. Jotono ma sakha. Jotono ma sakha tini je ADC o more power nango, ADC o tabuk direct funding nango hwnwi joto party no ma sakha. Tamni bagwi mo chini Tiprasa rok regional party khainai rok je andolon khai phaimani yagulo tini chwng result kaham no mankha, chwng kebo na hamya. But tini borok sikar ma gosikha ADC je choli tongmani obo amsoi sufficient wngya, oro taibo chwng tamhnai bono taibo odik khomota marinai, taibo kwbang khomota riwi je ADC ni area o chwng Greater Tipraland chwng taibo om hai khe taibo jara jeta ADC ni under wngya, omno bo chwng ADC o dawi Greater Tipraland khainani bagwi chwng demand narwgwi no tini o bike rally bo khaio, chwng tai chini shokti prodorshon bo chwng phunuknani nango hwnwi chwng tini o bike rally khaio. Tini boroni simi chengwi ne bwswk khe painai sir? Mo actually wngkha Ratanpur High School hwnjago, mo West, East Ratanpur o khobjago, chwng obo yang tini guriwi tai last oro paiphainai ble. Oro chwng last paiphainai o duita VC no move khai. Chwng kun jaga thangya o duita VC no under no tini chwng oro khainai. Abo hai kheno a salni bike rally o Tipra Mothani kwbangma lukurok phai manjakmani mokolo kwlaikha. Bureau Report, Chini Khorang. Phasalo Rajakhor Agulini Colonel Chowmuhani o IPFT ni bwkhaktwi khlaijakha kaisa kokthum panda. Pandao manjakha GS Sopon Debbarma, Vice President Pradip Kumar Debbarma akosong. A salni pandao kok sanani thangwi GS Sopon Debbarma sakha, lai thangnai 30 January salmario 16 Finance Commission o hasteni joto thwngkwrwng bodolni no khoroknwi khlaiwi adongrokno logio twiwi khlaijakha kaisa koksa panda. A salo borokni bodolni khoroknwi thangwi manjakha hwnwi sakha. Aro kaitham proposal rwjakha, aborok wngkha Tripura o disaster management ni department kwrwi revenue thansa tongmano swkangwi rwnani bagwi sanjakha. Tei ADC o direct fund rwjaknani no khobwi tei kubun nangkukmani kokbo sakha GS Sopon Debbarma. Norok phai sopaimani bagwi. Tini chwng muloto press conference khlaimani mul karon khe miya 30 tarik January 2025. Finance Commission of India, Government of India ni chairman bini team soho khlaiwi Tripura rajyo visit khlai phaikha. Borok visit khlaiwi miya sobo dol, doliyo boithok, jotto rajnoitik political party ni duijon representative ringwi borok miya meeting khlaikha. Tai jan jani dol ni proposal tongkha hwnkhe submit khlainani bagwi borok chwngno ringkha. A ringmani bai chwng miyani meeting o chini attend khlaikha Vice President Shri Sir Pradip Kumar Debbarma, retired TCS officer, tai chini Assistant General Secretary Buddha Debbarma borok kwnwi attend khlaikha miya meeting o. Meeting khub kaham wngkha. Chwng meeting o Finance Commission ni chairman ni thani muloto tinta bishoy prostab chwng narwkha. Prothom prostab, proposal, disaster management tabuk Tripura rajyo o alada doptor kwrwi. Abo revenue department o doptor chalogwi tongo, kintu Bharat borso ni Jammu Kashmir, Uttarakhand, Meghalaya, Assam, nini Mizoram theke shuru khlaiwi Maharashtra kwbangma jaga o disaster management ni alada doptor tongo, Tripura o alada doptor kwrwi. Abo revenue doptor abono nai tongo. Kintu chwng nukha thangnai je chini disaster o ha kuwagwi South Tripura o chini 12 jon thangnai 21 tarik August 2024 o chini Tiprasa je aro 12 jon thwinai jotono thwibaikha tamo kha ADC rok 1 taka phano borokno help khlai manliya ni karon khe disaster management revenue doptor abo ADC ni yago rijakya. 2 number khe tamo khe rajyo sorkar bo revenue doptor naio kintu alada bhabe bini doptor kwrwini bagwi sothik thik thak bhabe samung khlainani bagwi sabono tamo chwng sannani tong abo, mane ekta somosya toiri wngkha, je karone chwng jotono sai mano chini minister Shukla Charan Nuatia ji, bo jodi niji bektigoto saktharwi chesta khaiwi jodi o borokno ha phobjagwi thwijaknai, tamo tamo bini bumung? Purno Mohan da, Bir Mohan Tripura. Ha bising jodi bo bekti udduge MLA hisabe bo daitto nawi ha bisingni jodi kari hwnkhe, nirdisto bhabe kuno doptor kwrwini bagwi chwng khe bono abono, bono kari di hwnwi khaichuknani chwng santok ya, aboni problem chwng nukha. Aboni bagwi chwng Rajya Sarkar ni 16 Finance Commission ni bisingtwi chwngni prostab je Disaster Management Doptor no kaisa Revenue Doptor ni khagwi rinang thung. Revenue Doptor ni khagwi obo ADC no bo hostantor khainani wngthung. ADC no tabuk ADC ni yago a doptor kwrwi. ADC no tabuk kunu doptor, ekta doptor ba 12ta doptor, 15ta doptor, jeseba rina hwnkhe no abo parliament o thangwi amendment khlaina nango. Jehetu ayang o 125 amendment chini 2019 ADC no power rinani bagwi amendment khlaijagwi tongo. A amendment no o disaster management no chini ADC ni yago rinani. 50ta doptor aro provision abo chini gonarkha. Ang norokno kwcharo o kok sawano abo sana nangnai je phainai mane tak cholti 2025 ni October mas ni bisingo 16 Finance Commission rok je prostab namani abo jotono nawi borok submit khlainai. Hingke tabuk je 16 Finance Commission 5 bosor ni bagwi abo je prostab twlangwi thangmani abo 2026 ni April ni simi chengnai. Hingke tabuk ei October 2025 ni bisingo jodi 125 amendment chalu khlaiwi narwgwi manya hwnkhe, disaster management ni koti koti taka rang phaimani abo bo chwng ADC o ri manglak borok. Pasapasi tabuk ADC o 19ta doptor tongo. 125 amendment ni bisingtwi ADC no more power rikha hwnkhe three tier panchayat system twi khlaiwi abo 29ta doptor thangwi sogwinai. Hingke tabuk 21 theke 29ta tai noita doptor je thangnani tongmani abo 125 amendment wngya hingke tai noita doptor ni rang mannani tongmani manya wng thangnai, sudu ekbar ya 5ta bosor ni bagwi manya wng thangnai. Karon borok 5 bosor ni bagwi abo khlai tongo. A jaga tei tamo tong, ang just example, chini borok rok ADC tongnai phano hindi, agini kwchak phano hindi, tabukni sorkar phano hindi, jotono rang kom rio, rang kom rio, rang bahai khe kom rio, ang norokno just example. Disaster management rajya sorkar ni thani 50 koti phaikha, budget o rikha. Hingke nini yago disaster management kwrwi ni gwnwi nwng 50 koti manliya ek. 50 koti maya. 2 number, tabuk romde 350 koti sikha doptor o rikha. 16 Finance Commission ba Bharat Sarkar. Abono just udahoron hisabe ang bekha khlaina. Primary level o 50 koti, high school level o tei 100 koti rikha, hingke bwswk wngkha 150 koti. 150 koti. Higher secondary level o tei 100 koti rikha, hingke 250 koti. University level o tei 100 koti rikha, hingke 350 koti. Rajya Sarkar 350 koti mankha, kono kok. Sikha doptor o. Tabuk ADC no bo rang risinai. Primary level o Rajya Sarkar no je rima swkno ADC no bo rinai. Thik ase. Hingke Rajya Sarkar no rikha 50 koti primary level, hingke ADC no bo 50 koti rikha. Acha, tabo high school level o je 100 koti rimani, tabo ADC no bo rina nangkhe high school ni o doptor, high school ni doptor jora thik to ADC no rijak ya, hingke 100 koti ba. Provision kwrwi. Tai 100 koti higher secondary no je rimani Rajya Sarkar no, nini aro higher secondary kwrwi, amo khe tei 100 bo maya, 200 manliya. University. University level o tei 100 rimani Rajya Sarkar no, abo ADC o rina hwnlai mani ADC bo kwrwi manliya. Rajya Sarkar 350 koti mankhai ADC 50 koti. 125 amendment wngwi thangkha hwnkhe ADC o, mane TTC o, university level jora thangsogwi nai, orthat 350 koti taka. Mane jekhane 50 koti manma jaga tei 300 koti taka ya tongwi 350 koti taka. Chwng obo kok sai tongmani karon no 125 amendment ni kok no chwng juralu babe chwng 16 Finance Commission no sanmani karon kha ADC o rang teibo kwbang khe phairinani lama rw tongmani. Abono twiwi 16 Finance Commission rok cherwi naikolnai hwnwi kok rwmani koknobo sawi khwnarwkha GS Sopon Debbarma. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Phasalo Bishalgarh Pur Porishod tei Bishalgarh SDM ni thansa chaitokmung bai Bishalgarh Bypass lahar amchaini khungnwi phalnogo raid khlaijakha. Raid khlai manjakha single use plastic carry bag. Paithago a khungnwi phalnokni nokphangrokni sakao 2000 jurimana berjakha. Asole Bishalgarh Pur Porishod tei SDM ni thansa chaitokmung bai Bishalgarh Bypass lahar amchaini khungnwi phalnogo raid khlaijakha. Swkangni simino saklaijak tongmani plastic carry bag use ta khlaidi hwnwi. Phiyaba phasalo khungnwi phalnogo raid khlaiwi kwbangma marini plastic carry bag manjakmani bai asalo khungnwi phalnokni nokphangrokni sakao 2000 jurimana berjakha. আজকে আমরা বিশালগড় যে বাইপাস মুখ আছে, সেই বাইপাস মুখে আমরা বিএমসি, বিশালগড় মিউনিসিপ্যাল কাউন্সিল এবং প্রশাসনের সবাই মিলে একজোট হয়ে আমরা single use plastic carry bag যে আমাদের প্রত্যেক মাসে যেটা আমাদের টার্গেট আছে, সেই টার্গেট অনুযায়ী আমরা প্রত্যেক মাসে মাসেই আমরা এই কাজটা করি। তো আজকে যেহেতু আজকে জানুয়ারি মাসের শেষ দিন, সেই নিরিখে আজকে আমরা স্পেশালভাবে বিশালগড়ের এই বাইপাস মুখটাতে, আমরা কোনোদিন করিনি বিশালগড়ে, সমস্ত ব্যবসায়ীদের কাছে গিয়েছিলাম। Single use plastic carry bag যেগুলো আমরা পেয়েছি, সেগুলো আমরা অলরেডি তাদের থেকে নিয়ে এসে তাদেরকে ফাইন করেছি। আমরা দুটো দোকানে ফাইন করেছি 1000, 1000, 2000 টাকা। এবং নেক্সট টাইম যদি এরকম করে, তবে তাদের তো সেই অনুযায়ী তাদেরকে আগামী দিনেও তাদেরকে সতর্ক করে দেওয়া হয়েছে, যাতে তারা কোনো ধরনের single use plastic carry bag use না করে, করলে আমরা আইনানুগ ব্যবস্থা নেব। এবং বলা হয়েছে, যদি কোনো ধরনের এইসব কার্যকলাপ করে, তাহলে আমরা আইনানুগ ব্যবস্থা নিয়ে তাদেরকে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি দেওয়া হবে। Abono karwibo asalo tei waisa plastic carry bag use khlaimani manjakha hwnkhe kerongni bisingtwi kwrak saktharmung naharjaknai hwnwi sakha DCM Prosenjit Bhattacharya. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum Chini Khorang. Laithanai sangrong salo STGT pass khlaijak candidate rok hasteni montri okrani nok bwskango gherao khlaimani no twiwi phasalo kokthumni bisingtwi sawi khna rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Asalo kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, abono twiwi hapang naikolwi tongo hwnwi, phainai salo nangmani saktharmung naharjaknai hwnwi bo sakha. ওরা আসছে, বাড়ির সামনে ধর্ণা দেয়, এগুলো ঠিক আছে, ওদের অধিকার আছে, কিন্তু আমি বলবো এই সরকার দরকার পড়ে না, সরকার তাদের কথা চিন্তা সবসময় করে, কারণ এটা একটা sub judice matter একটা। কাজে এখানে আমি ইচ্ছে করলেও কিন্তু দিতে পারবো না। তারপরেও আমি প্রায়শ লিগ্যাল অ্যাডভাইস নিচ্ছি, আমি প্রায়শ বসে মিটিং করছি, তো নিশ্চয়ই আমরা সবকটাই করব। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai JCB malkhung drain ni samung khlai tongmani jorao gas pipeline no nangwi achomsa hor bachamani koktwma patimung Rajakhor Agulini East Women Police Thana amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai hor batharmani bai yaphao phaikha horjlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, pharsalo JCB malkhung drain ni samung khlai tongmani jorao gas pipeline o nangwi achomsa hor bachamani koktwma. Patimung Rajakhor Agulini East Women Police Thana amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. আমরা তো ওই পাশে শুনছি তো। মানে কিতা দেখছেন আয়া? যে আমরা ওই যে ইয়ে আইতেছে, কি জানি কো আপনার ওই লিকেজ থেকে গ্যাস বাড়িতেছে। আচ্ছা। আমরা যারা এখানে আশেপাশে আছে তারা ওই ক্লোজ করে দিচ্ছে আর কি রাস্তা। কি লিগে মানে গ্যাসটা বাড়িতেছে? গ্যাসটা এখন তারা কইতে পারবে, এখানে কনস্ট্রাকশন চলছে ড্রেনের। কোন জায়গা এটা? ওই ব্যাপারে এটা বনমালীপুর। আচ্ছা। আপনি তো কথা বলেন, এখানে কন্ট্রাক্টর আছে। না, না, আপনি কতটুকু দেখেছিলেন? আপনি কতটুকু দেখেছেন? আমরা উস থেকে শব্দ শুনে এসেছি। আচ্ছা। আসলে অফিসে আমরা। কোন জায়গা? এই তো, আইজি প্রিজন্স। আচ্ছা। আয়া কিতা দেখছেন? ওখান থেকে দেখছি গ্যাস বেরোচ্ছে। বেরোচ্ছে। এখন আমরা ওই মহিলা থানার সহায়তা আমরা সবাই মিলে রাস্তাটা ক্লোজ করেছি আর কি। আচ্ছা, ঠিক আছে। তারপর ফায়ার সার্ভিসে ফোন করা হয়েছে, তারা এসেছেন। কিভাবে? কাজ করতে আসছে। হ্যাঁ? গ্যাসের কাজ করতে আসছে। কি কাজ এটা, স্যার? তো তারা ড্রেন করবো না। হ্যাঁ? ড্রেন করতে আসছে, ড্রেন। আচ্ছা, কোন জায়গা এটা? তো বনমালীপুর ধরে এটা। এটা কি জায়গা, পুরানো জায়গা? পুরানো জায়গা। আচ্ছা, গ্যাস কতটুকু ফাটছে? মানে না, এটা তো তারা যারা এক্সপার্ট তারা কইতে পারবো আর কি। ফায়ার সার্ভিস কি আছে এখানে? হ্যাঁ, ফায়ার সার্ভিস তো আছে। কোনো ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? না, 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 কোনো ক্ষয়ক্ষতি নেই। এখন এরিয়াটা কি ব্যবস্থা আছে? না, তারা কাজ করতেছে তো। এরিয়াটা কি ব্যবস্থা আছে? এই পাইপ গ্যাস যখন ফাটছে? না, না, একটু পিসফুল আছে। পিসফুল আছে। Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yapha phaikha hor chwlai. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Rajakhor Agulini simi Salsang tei Sagoni kokthum Chini Khorang. Agartala Press Club tei Sports Sub Committee ni thansa saktharmung bai phainai 12, 13 February salmario cricket tournament khlaijaknani thangwi tongo hwnwi phasalo Agartala Press Club o khlaijakha kaisa kokthum panda. A salni pandao manjakha Press Club ni achukphang Jayanta Bhattacharjee, Sports Sub Committee Convener Abhishek De tei Sports Committee ni adong Alok Ghosh. Pandao kok sanani thangwi Jayanta Bhattacharjee sakha, laithangnai bisini simi chengjakmani a tournament. Abo hai kheno taklaibo khlaijaknani thangwi tongo. তো আজকে আমরা এখানে মিলিত হয়েছি যে আপনারা জানেন যে আগরতলা প্রেস ক্লাব এই খেলার অনেক ধরনের মিডিয়া টুর্নামেন্ট, অনেক ধরনের খেলাকে অর্গানাইজ করে। তো এইরকমই একটা খেলার ব্যাপারে আপনাদের সঙ্গে আমরা মত বিনিময় করছি। এটা হচ্ছে Inter Sub Divisional Media Cricket Tournament 2025। আসলে এই যে Inter Sub Divisional Media Cricket Tournament, এটা গত বছর থেকে শুরু হয়েছে এবং এই বছরেও আমরা অর্গানাইজ করছি। তো এটা হচ্ছে মানে প্রেস ক্লাবের ইতিহাসে বলা যায় যে এটাই মানে এই ধরনের খেলা আমরা প্রথম অর্গানাইজ করতে পারছি। হ্যাঁ, কারণ সমস্ত সাব ডিভিশনকে আমরা একসঙ্গে এনে এই টুর্নামেন্টটা আমরা করছি। তো এটা আমাদের একটা অবশ্যই অ্যাচিভমেন্ট আমি বলবো। তো এটা এবার দ্বিতীয় বছরে পা দিল। তো এই ব্যাপারে এই টুর্নামেন্টটা কিভাবে হবে, হ্যাঁ, ইত্যাদি বিষয়ে প্রথমে আমাদের এই যে sports sub committee আছে, সাব কমিটির যিনি চেয়ারম্যান অলোক ঘোষ, উনি প্রথমে বলবেন, তারপর আমাদের এই সাব কমিটির যিনি কনভেনার অভিষেক, তো উনি এই ব্যাপারে বলবেন। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া।